Estrel! Ate Estrel, happy birthday. More birthdays to come, more monies to come. Magandang kalusugan ng pangangatawan. Happy birthday. Hello manang, happy birthday. Hinaot nga hatagan ka pa og maayong panglawas. Dagang birthday sa imong kinabuhi. Hinaot nga imong mga anak dili pud mawad-an og mga income sa ilang kinabuhi. Hinaot nga daghan pang birthday mo abot sa kinabuhi mo abot ka pag 100 years. Happy birthday manang. Ate Estrel. Happy 70th birthday, Mama. Unta magpabilin kang looking young, healthy, o happy. Unya, afam na lang papangayo to ang pagitaon. Ayaw na ng mga kuan ha. Tapos, hopefully na tagaan pa ka og taas na kinabuhi ni Lord. Once again, happy birthday. I love you. Hi Lola, I wish you a 70th happy birthday and I wish